sareng sami. Om Swastiastu. Punapi gatra rahina mangkin? Becik. Mangkin iraga malajah nyurat aksara Bali. Alit-alit ring désa napi wastan niki? Jagapati. Désa Jagapati. Ring nglanturang pepelajahannyané indik napi tata cara nganggé gantungan miwah gémpélan. Nggih. Yéning gantungan miwah gémpélan nika napi gunané? Apa gunanya kalau dalam bahasa Indonesia? Untuk menghilangkan suara A di belakang suku kata atau kata. Suku kata nika, napi basa Baliné suku kata? Nyén nu inget? Suku kata? Wanda, nggih. Wanda. Gabungan dari suku kata, umpami ada suku kata mé ditambah suku kata ja. Niki kudang wanda niki berapa suku kata? Dua. Besik dua. Yén gabungan niki dadi méja. Niki adané napi? Kata, ya. Kata dalam bahasa Balinya kruna. Nah, jani ada gabungan kruna jani. Yén méja né gabungan ajak kruna-kruna lén dadi napi? Umpami bapané meli méja. Nah, niki gabungan saking kudang kruna. Kedah, sira uning. Kudang kruna niki. Bapané meli méja. Telu. Telu, nggih. Telu. Bapané besik. Dua, telu. Gabungan kruna-kruna niki dados napi wastané? Kalimat dalam bahasa Indonesia. Dalam bahasa Bali, lengkara. Nah. Nah, masuk mangkin ke gantungan miwah gémpélan. Mangkin wénten lengkara, lengkara nika napi? Alit? Kalimat. Mangkin wénten lengkara kadi puniki, nggih. Bapané numbeg numbeg tanah. Nggih, nggih. Bapané numbeg tanah. Nah, yén wénten tan madaging suara A di belakang. Niki wastané niki di belakang aksara nika huruf atau aksara yang di belakangnya akan menjadi apa? Gantungan atau miwah gémpélan. Gantungan ada kuda di aksara Bali? Nyén nawang, kuda ada gantungan di aksara Bali, Alit? 16. 16. 16 nika aksara. 16. Yén gantungan 16. Gémpélan? Oh, nggih. Gémpélan napi, Gén? Sa tekén pa. Kenapa dia disebut gémpélan? Adi ia bisa orang gémpélan? Karena dia ada di samping kata. Ya, nempel. Ya, menempel bahasa Baliné, bahasa Indonesiané nempel ya nggih. Yén gantungan nika, ya ada nak menggantung, berarti nak menggantung tuh di betén apa duur? Betén. Ingat itu ya, gantungan di betén, gémpélan di sampingné. Tuh. Mangkin coba kita terjemahkan ke dalam aksara Bali niki. Tulis dalam aksara Bali. Bapané. Nggih. Bapané aksarané kasurat napi? Aksara ba. Sip, sip, coba, Pras. Bapané. Pertama nyurat aksara napi? Ba. Ba. Niki kan mesti A di rene. Nika? Pa. Pa. Taléng. Taléng. Aksara na. Aksara na. Aksara na. Nah, niki tan ada nén gantungan. Lanjut ke kata kedua. Rama. Truna ané nomor 2. Aksara na. Aksara na. Suku. Suku. Aksara ma. Aksara ma. Nah, niki wénten gantungan. Kenapa ada gantungan? Karena M-nya tidak ada A-nya. Ya, di belakangnya tidak ada A-nya, di belakang ma nika. Tidak ada huruf vokal, tidak hanya A, tidak ada huruf vokal nika. A, I, U, E, O. Nika ten ada nggih. Berarti dia harus gantungan apa dia? Gantungan api? Gantungan ba. Gantungan ba. Ba. Niki baru bacaannya ba. Biar bisa ba. Pepetnya dija, duur ma apa duur ba? Di atas ma. Ya, di atas ma. Kemudian ge. Ge. Srega. Nah, niki bacaannya numbeg ga. Ga. Hilangkan suara A karena dia tidak berisi A di sini. Rajeg. Apa nggon? Rajeg. Cecek. Betul orang cecek benar? Rajeg, rajeg. Dan anggon ngilangan A, gantungan. Anggon setiap ada ngilangan A yén ada di duriné kata nu nika gantungan anggon. Gantungan api di duriné niki? Gantungan ta. Ta, ya benar. Kemudian? Serna. Nah. Bisa. H yang di duri? Bisa. Bisa, betul. Nah, nggih. Nika tata cara nganggé gantungan miwah gémpélan. Wénten pitakén? Ten. Nah, yén ten mangkin indayang surat soal Bapak puniki. Lengkara niki nggih. Ajiné. Ajiné. Makta. Makta. Makta tulisan. Nomor 2 itu, Pak. Soal nggih. Soal, soal. Ajiné makta canang ka pura. Nyambung. Nggih. Apa? Nyambung niki nggih. Soal niki nggih. Ajiné makta canang ka pura. Nggih, menika manten pepelajahan nyurat aksara Bali rahina mangkin. Sinambi alit-alité nyawis pitakén Bapak punika, soal Bapak punika, ngiring puputang antuk parama santi. Om Santi Santi.